Líder nasionál Lere Anan Timur aseita atu implementa sistema prezidensiál iha Timor-Leste. Iha loron hirak liubá, Parlamentu Nasionál inisia semináriu ida kona-ba revizaun Konstituisaun RDTL, iha ne'ebé entidade sira fó hanoin atu muda sistema semi-prezidensiál ne'ebé daudaun ne'e Timor-Leste implementa ba fali sistema prezidensiál. Líder nasionál Lere Anan Timur mós aseita atu implementa sistema prezidensiál iha Timor-Leste, maibé desizaun hotu iha Parlamentu Nasionál. Ha'u hanoin katak prezidensiál ka semi-prezidensiál ne'e sistema ukun. Sistema ukun. Iha nasoins barak ne'ebé ke opta husi sistema prezidensiál. I nasoins balu ke husu, ne'e opta husi sistema semi-prezidensiál. Ba ita, to'o ona tempu ka la iha, la to'o ona tempu, ha'u hanoin katak ne'e sistema be, agora depende tuir kondisoens, tuir situasaun rai-laran ninian. Porque Konstituisaun to'o ona tempu atu muda. Quer dizer, la'ós muda totál, la iha, tenke halo mudansa balu iha Konstituisaun nia laran. Iha hanoin katak, sin, iha Konstituisaun dehan katak ita-nia sistema semi-prezidensiál, bele muda ba prezidensiál. Balu dehan katak, oh, sira be semi-prezidensiál ne'e mosu fali ditadura, buat sira-ne'e hotu. Ha'u dehan, iha país demokrátiku ne'e, ó halo ditadura dala oinsá mós, ó-nia ditadura ne'e la dura. Mas ne'e hanesan ohin kazu ko ida kona-ba prezidensiál, mas ha'u hanoin katak depende desizaun husi Parlamentu, ne'e? Porque ne'ebá mós iha kritériu. Por ezemplu, ema ne'ebé ke proponente saida ne'e, tenke iha númeru ida ke boot, se la hatene 50 hira. I aban-bainrua ema atu vota ne'e tenke dois de 42 de três, maka bele pasa ne'e. Agora se na'in lima, na'in neen de'it maka foti lima pa, la pasa ida. Se na'in ne'ebá ne'e 65, se 60 maka dehan vota kontra, la iha, sempre iha nafatin. Sempre, se vota so, vota a favór, lae, tama ba sistema, tama. Mas labele hanoin katak atu sai fali ditadura ne'e, ha'u la fiar. Ha'u kualkér, ha'u aseita. Porque labele dehan katak, labele interpreta ne'e ke ditadura, ne'e mak ha'u la simu. A não ser keta aban-bainrua mate hotu. Jerasaun foun keta iha hanoin seluk karik. Haluha tiha ami-nia terus, ami-nia susar, sira ne'ebé ke mate ona ninia mate, ninia raan, sira tau fali ditadura. Antes ne'e mós Prezidente Repúblika José Ramos Horta no jurista Avelino Coelho mós deklara tempu ona atu halo avaliasaun ba Konstituisaun RDTL, nune'e bele apar ho situasaun atuál, no tuir sira sistema prezidensiál bele sai opsaun di'ak ba Timor-Leste, tanba haree ba situasaun ne'ebé Timor-Leste hasoru iha tempu hirak liubá. Tuir Konstituisaun RDTL atu halo revizaun tenke inisia husi Parlamentu Nasionál no apoia dois terços husi deputadus ne'ebé efetivu, nune'e presiza hetan konsensu husi bankada hotu, tanba bankada governu de'it la prenxe dois terços atu halo revizaun ba Konstituisaun. Ekipa kobertura, GMN.